on est là et puis tout d'un coup ça s'ouvre ici. Ici. Mais on fait ça. Tu vois, le labyrinthe c'est ça, tu arrives devant une paroi, puis là tu arrives devant une autre. Tu vois ce que je veux dire? J'espère que ça va finir avant. Non. Attends, Gafi. Tu veux le mettre en par là. Tu veux le mettre à l'arbre ou ici? Non, ici, là. Ok. Et après, là. Je te prie. Non, laissez-moi, vous dis-je. En vain, vos conseils me retiennent d'ici. Il faut que je le voie. Ah, Seigneur, nous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne. Il faut nous séparer. Et c'est lui qui l'ordonne. N'accablez point, madame, un prince malheureux. Il ne faut point ici nous attendre depuis peu. Un trouble assez cruel m'agite et me dévore, sans que des pleurs si chers me déchirent encore. Rappelez bien plutôt ce cœur, qui tant de fois m'a fait de mon devoir reconnaître la voie. Il en est temps, forcez votre amour à se taire, et d'un œil que la gloire et la raison m'éclairent. Contemplez mon devoir dans toute sa rigueur. Vous-même, contre vous, fortifiez mon cœur. Aidez-moi, s'il se peut, à vaincre sa faiblesse, à retenir mes pleurs qui s'échappent sans cesse. Ou si nous ne pouvons commander à nos pleurs que la gloire du moins soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse, sans peine, les pleurs d'un empereur et les pleurs d'une reine. Car enfin, ma princesse, il nous faut nous séparer. Ah, cruel, est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Hélas, je me suis crue aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignorez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? À quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que ne me disiez-vous, princesse infortunée, où vas-tu t'engager et quel est ton espoir? Ne donne point un cœur qu'on ne peut recevoir. Ne l'avez-vous reçu, cruel, que pour le rendre, quand de vos seules mains ce cœur voudrait dépendre? Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était encore temps que ne me quittiez-vous. 1000 raisons alors pour consoler ma misère. Je pouvais de ma mort accuser votre père, le peuple, le Sénat, tout l'Empire romain, tout l'univers, plutôt qu'une si chère main. Leur haine, dès longtemps contre moi déclarée, m'avait à mon malheur dès longtemps préparé. Je n'aurais pas, Seigneur, reçu ce coup cruel dans le temps que j'espère un bonheur immortel. Quand votre heureux amour peut tout ce qu'il désire, lorsque Rome se tait, quand votre père expire, lorsque tout l'univers fléchit à vos genoux, quand enfin je n'ai plus à redouter que vous. Et c'est moi seul aussi qui pouvais me détruire. Je pouvais vivre alors et me laisser séduire. Mon cœur se gardait bien d'aller dans l'avenir, chercher ce qui pouvait un jour nous désunir. Je voulais qu'à mes voeux, rien ne fût invincible. Je n'examinais rien, j'espérais l'impossible. Que sais-je? J'espérais de mourir à vos yeux, avant d'en venir à ces cruels adieux. Les obstacles semblaient renouveler ma flamme. Tout l'Empire parlait. Mais la gloire, madame, ne s'était point et encore fait entendre à mon cœur. Du ton dont elle parle au cœur d'un empereur, je sais tous les tourments où ce dessein me livre. Je sais bien que sans vous, je ne saurais plus vivre. Que mon cœur de moi-même est prêt à s'éloigner, mais il ne s'agit plus de vivre. Il faut régner. Eh bien, régnez, cruel. Contentez votre gloire. Je ne dispute plus. J'attendais pour vous croire que de cette même bouche, après 1000 serments, d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux, s'avouant infidèle,
m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même, j'ai voulu vous entendre en ces lieux. Je n'écoute plus rien. Pour jamais, adieu. Jamais. Ah Seigneur, songez-vous en vous-même. Combien ce mot est cruel et affreux quand on aime. Dans un mois, dans un an, comment souffrirons-nous? Seigneur, que tant de mers me séparent de vous. Que le jour recommence et que le jour finisse sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur? Et que de soins perdus! L'ingrat de mon départ, consolé par avance, daignera-t-il compter les jours de mon absence? Ces jours si longs pour moi lui sembleront trop courts. Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt, la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimé. Vous verrez que Titus n'a pas pu s'en expirer. Ah, Seigneur, s'il est vrai, pourquoi nous séparer? Je ne vous parle point d'un heureux hyménée. Rome, à ne vous plus voir m'a-t-elle condamné? Pourquoi m'enviez-vous l'air que vous respirez? Hélas, vous pouvez tout, madame. Demeurez. Je n'y résiste point, mais je sens ma faiblesse. Il faudra vous combattre et vous craindre sans cesse, et sans cesse veiller à retenir mes pas. Que vers vous, à toute heure entraîne vos appâts, que dis-je? En ce moment, mon cœur, hors de lui-même, s'oublie et se souvient seulement qu'il vous aime. Eh bien, Seigneur, eh bien, quand peut-il arriver? Voyez-vous les Romains prêts à se soulever? Et qui sait de quel œil ils prendront cette injure? S'ils parlent, si les cris succèdent aux murmures, faudra-t-il par le sang justifier mon choix? S'ils se taisent, madame, et me vendent leur loi, à quoi m'exposez-vous? Par quelle complaisance faudra-t-il quelques jours payer leur patience? Que n'oseront-ils point alors me demander? Maintiendrai-je des lois que je ne puis garder? Vous ne comptez pour rien les pleurs de Bérénice. Je les compte pour rien? Ah ciel, quelle injustice! Quoi? Pour d'injustes lois que vous pouvez changer, en d'éternels chagrins vous-même vous plongez? Rome a ses droits, Seigneur. N'avez-vous pas les vôtres? Ses intérêts sont-ils plus sacrés que les nôtres? Dites, parlez! Hélas, que vous me déchirez! Vous êtes empereur, Seigneur, et vous pleurez? Oui, madame, il est vrai, je pleure, je soupire, je frémis. Mais enfin, quand j'accepterai l'Empire, Rome me fit jurer de maintenir ses droits. Il les faut maintenir. De plus, d'une fois, Rome, à mes pareils exercé, la constance devrait. Ah, si vous remontiez jusqu'à ses naissances, vous les verriez toujours à ses ordres soumis. L'un jaloux de sa foi va chez des ennemis. Chercher avec la mort la peine toute prête. D'un fil victorieux, l'autre proscrit la tête. L'autre, avec les yeux secs et presque indifférent, voit mourir ses deux fils par son ordre expirant. Malheureux, mais toujours la patrie et la gloire ont parmi les Romains remporté la victoire. Je sais qu'en vous quittant, le malheureux Titus passe l'austérité de toutes les vertus. Qu'elle n'approche point de cet effort insigne. Mais madame, après tout, me croyez-vous indigne de laisser un exemple à la postérité? Qui, sans de grands efforts, ne puisse être imité? Non, je crois tout facile à votre barbarie. Je vous crois digne, ingrat, de m'arracher la vie. De tous vos sentiments, mon cœur est éclairci. Je ne vous parle plus de me laisser ici. Qui, moi? J'aurais voulu honteuse et méprisée d'un peuple qui me hait soutenir la risée? J'ai voulu vous pousser jusque à ce refus. C'en est fait, et bientôt vous ne me craindrez plus. N'attendez pas ici que j'éclate en injures, que j'atteste le ciel ennemi des partures.
Non, si le ciel encore est touché de mes pleurs, je le prie en mourant d'oublier mes douleurs. Si je forme des vœux contre votre injustice, si devant que mourir, la triste Bérénice vous veut de son trépas laisser quelques vengeurs, je ne le cherche ingrat qu'au fond de votre cœur. Je sais que tant d'amour n'en peut être effacé, que ma douleur présente et ma bonté passée, mon sang, qu'en ce palais je veux même verser, sont autant d'ennemis que je vais vous laisser. Et sans me repentir de ma persévérance, je me remets sur eux de toute ma vengeance. Adieu. C'est la tragédie, c'est vraiment la tragédie de Racine. Là, c'est assez rare, je crois que personne ne meurt, même si elle menace de ça. Mais genre, elle rentre en bateau chez elle, désespérée, et lui est consolé par la gloire qu'il va acquérir. Mais est-ce qu'il est vraiment consolé? Ah bah, en tout cas, c'est ça. C'est son choix. C'est son choix.